Kedamtang Jangmi niphai 13 arni, KSA amaiphu Dorsing Terang pen All Assam Gorkha Students Union, Amri Chinthong Regional Committee amaiphu Nobin Chetri atum angbong phone kachingki ahut kalili kalanglang alam pen Nobin Chetri abang kaningje aphuthak Chinthong Rengsibon Aklam along kachingvai padopon. KSA amaiphu Dorsing Terang pen AAGSU Amri Chinthong aro amaiphu Nobin Chetri ahin pen apor isi ahut Rengsibon Aklam along Durga Mala pen Thong Nokbe akumlin kaparjapji pu alam pen ajok phone kachingki ahut kalili kalanglang alam pen danglok kangton kangthi AAGSU Amri Chinthong amaiphu Nobin Chetri abang ningjesi kether kehap padolo. Bangso alam aphuthak kedamtang Jangmi niphai 17 arni Umlapher Rengsibon Aklam along Chinthong Rong Asar Amei, Chinthong Youth Development Committee, KSA lapen United Khasi People's Organization atum chingrumsi kachingvai padoponlo. Bangso kachingvai ahut lamki keklangrok mate banghini phone kachingki atum kachetongdundedet ajok bangso alamki aphuthak kachingvai alam abang ingtonkoksi habe pinpo atum aphan kangsai ponji angdengsi lam palelo. Labangso alam abangke kethedung alamki pinang apotsi customary law aron ateng pensi ingsai ponpo pusi Chinthong Rong Asar Amei, KSA, CYDC, UKPO atum pen pangdakpon. Je la Thong Nokbe akumlin pulo tangte ilitum Karbi akhei anokbe alam penaklo. Lasi pulo tangte lahei alam kachingki kachingvai abangke mane isi ilitum Karbi atum ta akethe akeding manpeng kedo atum do lalo. Lasi halaso kesom ahut abangke mo alangli Terang Sangho kethansi atengsi chetonte masi chebong pesai pesai mane chingchek pesai pesai dokoklo. Labangsi labangso alam aphuthak abangke non itum Karbi customary law tane habe pinpo ahin pensi nangpangsai nang pusi pini abangke nelitum dak mane kachingvai tane padodedetlo. Karbi akhei atum abangke chomang akhei apini arumsi kedo. Kilu kelom pu pen danglok, kali kalang alam lapen anparta neliphan nangkether kehap alam loksi phone pen ningjelo. Lasi lapuson abangphu aphan abangke ingsai pame nangji. Mo non aphi lapuson kachomatha thedetji aphansi sodak pen ingsai nangji pusi KSA amaiphu Terang Sangho pen ningjepon. So, i ki Khasi Bares Nyothup Bakla, kaba ong kini ki Dikhar i, kaba Yubeng Yusuk i, i Bares Nyausi i, kini ki sorkar don hangni, ki bat ki social organization ki badon hangni, i yo iklam haning, te yo pan chai kani kajing yaklam i, te Bares Nyausi baro, i hap songsuk, songsang hi, akani ka jaga. Lasi, sorkari rong asar Chandra Karkha aphan prapjin pen SGB arbu pen ingthansi, akaprek aphan kipiji aphan tame pekpon nangji. Lapen anparta Nobin Chetri aphan tame Gorkha Students Union arbu pen pasu nangpo pusi cheroktok arat atum kehang padopon. Neli ahin pen adim abang chok chelang, Rengsibon Aklam lake isi jutang aklam lapen ke dak ke khela jula avaikang penak angbong amat chokche pu neli ahin pen kam khedunlo. Labangso kam khedun pen neliphan alanglitum jume juno alamthe nangkether kehap lason dokoklo. Neliphan athepi nangpu alamthe lahenlo, Karbi atum kejoklu, Karbi akhei ke thekthe, la nang ke Khasi chomang akeng re arum, apini arum kedo pensi nang netum aphan jakong rang pharang ite vangnon ningve mat, ko-ansi nang kethek ma kere ma tovar theklok te nangpran nang armu daji pu-an ta nangphan nangpulo. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.